Амшын иаԥну Кындыӷ ақыҭа иагәыҵаҵәахны иамоуп аҭоурых баҟақәа. Аҭоурых баҟақәа хаҳәла еиқәҵоу, еиҿыбаау рыдагьы, агәалашәараҿы инхаз ахҭысқәа рыла ишьақәгылоу. Ирҳәоит, инеиҭарҳәоит ажәлар, анкьа иҟалаз инаркны, иахьа ҳазлаԥшыз аҟынӡа. Кындыӷ иагәыҵаҳәҳәоуп иара аԥацәеи аԥҳацәеи рҭоурых. Уи ақыҭа иахьыгәӡоу аҩнқәа ирыҩнысуеит, аҟәара иахысуеит, ақыҭа иагәылсуа Очамчыра Аҟәа ирыбжьоу амҩаду ианысны иццакуеит адунеи ахь. Аха урҭ аҩнқәа рыҩнуҵҟа урҭ ажәабжьқәа уаҳауеит ҽакала, аепика рцәыӡуеит, хыхьынтәи иааԥшуа илаԥшҵара ишыҵаку еиԥш, аџьшьареи агәаӡыӡареи рыцлоит. Ауаҩы ма ашьхыц дацәшәоит, ма атанк дацәшәоит, ари уигь дацәшәомызт, егьигь дацәшәомызт, убри агәаҭа иманы. Аԥхьатәи амшқәа рҟан иара агвардиа далахәын, иара даара, значит, Аԥсны игәы азыбылуан бааԥсыла, значит, убри ҭагылазаашьа иаақәаз, уаанӡа, нас, ани аибашьра ҟалаанӡа ахҭысқәа иаҟаз ақырҭцәеи ҳареи, нас, иҳамаз зегьы уи даара игәнигон, даара, значит, Аԥсны дадгылан, игәы разын, игәы аартын, игәы азыбылуан Аԥсны азыҳәан, убри аҟынтәи иара убри агвардиа дзалахәыз, убри ацхыраара акагьы илшоз ала аҟаҵара азыҳәан ахьчара, Аԥсны ахьчара азоуп зыҟаз зегьы. Аибашьра ианалага аҽны Кындыӷ ақыҭаҿы абрааҵәҟьа, нас, ашьыжь атанкқәа андәықәла ашьҭахь, ара аҿар иҟаз еизеит, нас ҳабла-ҳаблала иҟаз зегьы еизан, аконтораҿ ҳашгылаз, дара аӷацәа шааиуаз машьынак ргәаԥхан иахьашьҭалаз аиҿахысра ҟалеит. Аиҿахысра акәым, дара ахысра иалаган, Аргәын ҷкәынак дырхәит, инапы иақәшәеит. Баҭал агвардиа аҟынтәи дааны ауха ара дыҟан, нас иҽыԥсахны дцарц аформа шәҵаны анырба, иқәкны ихысын, ишьапы рхәит. Убра ибжьы рыман даахалан, ажәлар зегьы иахьеилагылаз дыҩндан, нас иара исыхәҭоуп ҳәа, агвардиа салахәуп ҳәа, ажәлар рыхьчара са суалуп ҳәа, аԥхьара итәала даҿагыларц далагеит, ихала сшыҟазгьы абарҭ зегьы, ақырҭцәа иаауаз зегьы аколоннақәа, абри аџьаԥҳаны, танкқәа, асамолиот ирымаз зегьы, зегьы дацәымшәаӡакәан дааныскылеит, дзааныскылаз убри акәын, ихы ирӡуан баша, нас дызларыхәо зегьы аҟаӡамкәан, нас ақыҭагьы рбылуан, ажәларгьы ндырҵәар иауан, егьиуан, иара аформа ишишәу, иара дшырҿагыло аҟалара, абри зегьы ҳԥырхаган. Иара имуӡеит усгьы, нас длылбааит ҵаҟа, ибџьар саимысхит, саимысхит, изымузт, абџьар имхны егьин дшыҟазгьы, хыхьтәи ишәыз аруаа рымаҭәагьы ишәысхын, аха ҵаҟа ишьаз еиқәа роума, абатинкқәа роума, аруаа ртәы шыртәу акәу иргәарҭазар акәхап. Баҭал дыхәны абольницахь дыргеит, Баҭал ибџьар аҩны иаанхеит, Дака абџьар шьҭихын, сцоит ҳәа далагеит. Абыржә еиԥш исгәалашәоит, арахь папа хазы дикит, усышьҭӡом иҳәеит. Лиака арахь дахоит, папа арахь дахоит, усышьҭӡом иҳәоит, Лиака ус иҳәоит, аа, иҭҟьеит, иҭҟьеит, ани иҳәа папа дшәан ианаужь, Лиака дамҵасын дыҩн диццеит. Ари агвардиа даналаз, нас, мызкымызт, ҩымзмызт, шықәсык еиҳан, дыздыруаз, ақырҭцәа рмилаҭ аҟынтәи дыздыруаз ҟалеит. Ицәгьа ҳәаны, шьҭа уа Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҿы иаанкылара шәарҭахо иалаган маҷӡак, иԥшәма лаби лареи аӡышьҭрала машьынала ицаны, ауха ахәышәтәырҭа аҟынтәи дәылганы абас Гәдоуҭаҟа дәықәырҵеит. Анцупов дгәеиҭеит уа Тҟәарчал, абас акостыльқәа иман дышныҟәоз, Анцупов иҳәеит, уара уҩызцәа аҷкәынцәа макьана нас ас ныҟәаха аамҭа ҳамаӡам, ирласу ҳхәышәтәыроуп, иҳәан, Анжела, иара, Виолетта рыцҳа, авертолиот ала уахь игеит. Чагәа, врач Чагәа, даҽаӡәы ибра иаҟан. Убырҭ анцоз далган дыргеит иара. Шамиль Басаев икоманда далан, Москватәи афронт аан уа дрылахәын. Аперемирие аныҟаз, абрантәи уахь Гәдоуҭаҟа ҳагеит ҳара. Уа ҳаннеи, уа ҳаибабеит. Уа ҳанеибаба, уаазгеи, ушԥааи, еиҭа абас уахь ацара ҳгәы иҭоуп, анаступление ҟалараны иҟоуп анаҳҳәа, ҳааиԥырымҵӡакәа абаржа ҳҩақәтәан, абра Тамшь ҳаӡхыҵит. Десантқәа нас заҟа иӡхыҵыз иҳашәаҳахьеит, аха иӡхымҵқәаз даара ирацәан. Обстрел ӷәӷәа аҟан, аӷба зцаӡомызт, ақырҭцәа раҳауан, иамеигӡаӡакәан, иаарымаз зегьы амшын иаларыжьуан, аԥжәагақәас иҟаз зегьы злахысуаз, бзарбзан ала аума, ани аӷба иҳамаз баржа ҳәа иахьӡын, аарлаҳәа иныҟәон, даара маҷны амч аман. Баҭал убас даҽазнык дсызнеит убра иҩназ. Иара Шьараҭын далахәын, Шьараҭын, значит, агәыԥ аҟан, ижәдыруеит зегьы, нас убра агранатомиот икын иара, агранатомиотчикс даҟан. Деиқәных днеит, абра ԥсыхәак акы амазар, уи уаанӡагьы ҩынтә-хынтә дааихьан, абри цхыраарак акы аҟазар иҳәеит, убрахь сиасыр сҭахуп, арагьы сеибашьуеит, егьиуеит, аха сҩызцәа сызрыдымгылеит ҳәа. Убра мышкадагьы сзыҟаӡамкәан, са сахьыҟоугьы даара иҳәеит, абри убрахь сцар сҭахуп, иаҳа ишәарҭоуп, иаҳа ицәгьоуп ҳәа, убри ацхыраара суҭароуп ҳәа, аҭаха ансимҭа, аҩны ҳашьҭуаз абарҭ ахәцәа иҟаз Очамчыра араион аҷкәынцәа еибашьцәа, ааҩык ала даҽа аҷкәынцәа ыҟан, даара ацара зҭахыз. Убарҭ ааҩык ала, уи зҷаҷа змамыз, знапы хуз, зыла ҭамыз, убарҭ ракәын ҽыхәшәтәны ианааз, убарҭгьы аҳәара ду ҟарҵеит, ԥсыхәак ыҟамзар ҳаушьҭыроуп, акраҟазар, сцеит сара аштаб ахь, Сасналиев иахь. Аиҳабыра аҟынтәи убас иӡбны ирыман, абыржәы аӷба инаҳашьҭуа уаҩытәыҩса аӡәгьы дақәҳартәаӡом, акоманда мацара, абри аӷба аиҳабацәа рада уаҳа аӡәгьы дақәҳартәаӡом. Акәын Кәираа иакәын еиҳабыс, нас убри еиҿызкаауаз уахь аштаб аганахьала Акәыни сареи ҳаибабан, Акәыни сареи иасҳәеит, Акәын иҳәеит, са сакәӡам изыӡбо, аха взвод охраны иҳасаблала иҳәеит, убас ԥсыхәак амазар, аха Сасналиев иахь уцароуп азы иҳәеит. Сасналиев иахь снеит, Сасналиев иакәын ус анкомандующис иаан, иара иахь снеит. Абџьар исиҭеит, абарҭ рызхара рызегьы АСКС-қәа аҟан, асклад аҟынтә ихатә распоряжениела, илшоз ала хәыҷала арахь аӷба азна ҭәын абџьарла. Ҳа иҳаздырӡомызт, арҭ аҷкәынцәагьы ирыздырӡомызт. Азна иҭәын, уа автоматқәа уҭахума, егьырҭ, значит, абџьар иауҭаху зегьы аҟан. Уи анаҩсан, нас, ну, 30 акәу, 35 тонн ракәу сгәалашәом, за тонна аҟаз, абри град иҭарҵо аснариадқәа ракәын еиҳарак иара иақәыз, абри аӷба, убри акәын изышьҭаз, убра ирҭахыз. Ҳанылбаа, нас, ҵаа ҳаннеи, Баҭал иасҳәеит, Баҭал, абааԥсы, убасоуп ишыҟоу аҭагылазаашьа, сҳәеит, абыржәы аԥхьа шәрышьҭуеит амшын ахь, амшын уа шәахылоит, убри аӷба аҟны шәнеин шәтәоит, хымшоума, мчыбжьыкоума, жәамшоума, убра аӷба аҟны шәыҟазаауеит, аӡәгьы ааигәа дазымнеиуа, ӷбалоума, лодкалоума, аӡә даашәмышьҭуа, охрана ҳасабла шәыҟоуп шәара, убас иԥхьаӡоуп ҳәа. Изыҟоу убас ауп, дара акоманда анрырҭо, аӡәымзар аӡәгьы имаҳакәан, дара убас маӡала акоманда рыҭаны, нас, адҵа рыҭаны, шәдәықәлароуп ҳәа адҵа рыҭаны, маӡала шәирышьҭыроуп. Акәымзар, абыржәы иахьа шәанықәла, аӷба шәанақәтәа аахыс шәдәықәло шәарбар, ақырҭцәа раҳауеит. Убри аҟынтәи дара убас маӡала шәыршьҭырц аҭахуп, заа шәадхало амшын аҟны са исыздырӡом, шәақәгәыӷны шәызцозар акәын, насгьы шәарҭоуп, даара бааԥсыла шәарҭоуп, снариадк ақәшәар иаразнак уи аӡә дынхап ҳәа иаҟаӡам, нас даара ишәарҭоуп. Амала, зныкымкәан игьежьхьеит аӷба иазымнеикәа, иазымнеикәа, амҩабжа аҟынтәи игьежьуан арахь обстрел иналагоз, капитан иоуп еиҳабыс иоуа, иара иоуп изыӡбыша, иара иҳәала ауп зегьы ишцо, егьырҭ акгьы жәа амаӡам. Ас дсазҵааит, суазҵаарц азин сымоума ҳәа дҵааит Баҭал. Иҟои, сҳәан. Уара, уи обстрел уажә иаҳбама, аха ҳашьцылахьеит, иҳәеит. Ҳтәала абри обстрел иаҳԥырхагаӡам ҳәа, хәыҷык наиаҳәан, иара акапитан хәыҷык наиаҳәан, егьин ҳаиҳәан, хәыҷык, иҳәеит, даҳгар ҟалома ҳәа. Ус сазҵааит, са сусуи сара, нас, аха арҭ еибашьцәа роуп, нас, иобстрел абжәырбама Очамчыра араион абри, нас инеит, егьит, рҳәеит, ахәрагьы иалагеит, зегьы ирзақәымхеит. Игьежьит аӷба, игьежьит, иара акапитан убас игәы иаанагеит, даҽа хәыҷык сынхар, ҳақәшәоит, егьиуеит иҳәа, абжак аҟара иақәырхызар уаҳа ирзақәымхеит, аӷба гьежьит, аха инеит уахь, аҭыԥ ахь инеит, даргьы иақәҵит. Еибашьра анеилга ашьҭахь дызбон аҷкәынцәа, иара иакәым, са сҳәоз аҷкәынцәа ракәын изҳәоз, нас, инеин дара, нас, капитангьы хаҵа бзиак иакәын, нас, имшәо аӡә иакәын, аха арҭгьы, нас, ҽакалашәа иаан, инеин, ҳгьежьыр ҟалаӡом ҳәа иарҳәеит, мамзаргьы ҳаԥсыроуп, мамзаргьы ҳцароуп ҳәа иарҳәеит, нас, иҟаиҵоз, нас, цаха уаҳа имоуит, нас, иҟаиҵоз, нас, дцеит. Дара инақәҵ аӷба ақәра, иара аус ааируан, дгьежьит арахь. Нас абри высадка десанта анаҟаз, ибџьаргьы зегьы иман, уа аҷкәынцәа Кындыӷ иаҟаз зегьы цны иааит. Убра Баҭал иара вообще иеибашьра, ихаҵара, иура зегьы-зегь, ну, Баҭал ус ҟамҵан, шәаакыл, ну, так, знаешь, деилҟьан, деилҟьан. Гәдоуҭантәи данааи, бара иҟоу-иамзи, иҳәеит, башьа дыршьит, бара бзааи, иҳәеит. Сеидра иахәа, Баҭал, исыхәҭазар, сылахь ианызар, саргьы исыԥсып, сҳәеит. Нас аибашьра ӷәӷәа цон, бааԥсыла еибашьуан, бааԥсыла уи Баҭал Ӷәынџьиа дышеибашьуаз, аибашьра даара ицәгьан. Ашьҭахьҟа ахьаҵрагьы издырӡом. Ахалдаба ҳаҟан, мартовское наступление Лаҭа ҳаҟан, Ҷлоу ҩымш ҳтәан. Абри зегьы аӡы, Кәыдры аӡы, мартовское, 15, 16 марта аӡы, нас ахьшәашәара иҟоу жәдыруеит. Аӡы сара, ну, ватные абушлат мыждақәа, аӡы бара бҭалар мамоу иҳәан, ибӷа сықәиртәан, абас ишьапқәа шықачқачоз аӡабжара снеигеит. Аӡабжара снеигеит, иахәа, Баҭал, сара сцоит, сыруеит, сҳәан, имуит. Аҷкәынцәа абас ашаха кны, абранӡа аӡы аҟан. Уи даараӡа аҳәара цәгьоуп. В общем, аӡы ҳарит, ацентр аҟынӡа ҳнеит, Лаҭа ахәыҷқәа рыцҳа рыԥсаҭа лашааит, иахьыршьыз, нас авертолиот ахькаҳаз уа ҳаҟан. Усынтәи ҳагьежьит, Руслан Џьелиа дырхәит убра, хыхь Лаҭа аҩадахьы дырхәит. Ус абои ӷәӷәаны иҟан, Баҭал ус иҳәеит, сара, иҳәеит, атанк ақәтәара здыруеит, иҳәан, Баҭал атрофеи ҳгеит, иҳәан, Баҭал ҿиҭит. Уа абас ашьхарақәоуп, аладагьы аҩадагьы, уи ус ҳара ишаҳҭахыз ус амҩа ҳзанылаӡомызт, убри аҩыза аҿаасҭа аан. Аҿаасҭа аан, атанк длақәтәан, Баҭал рыцҳа иԥсаҭа лашааит, сгәы исзырҳәом, атанк длақәтәан, ҳазынтәыкгьы уашьҭан, нас убра ҩымш уаҟа ҳаҟан, Важьа рыцҳа иԥсаҭа лашааит, Важьа ашәуа возглавлять ҳзыҟаиҵон, командирс дҳаман. Вова Ануа дыҟан, нас аҷкәынцәа рацәаҩны ицын, Дима Кациа, ирацәаҩны аҷкәынцәа ҳацын ибзианы, шьапыла ҳалбааит. Ҩымш убра аимара ҳтәан, Зурик Џьапуа иҟны ҳтәан. Аимара Қәмарча убра ҳтәан, урҭ ауаа пату ҳақәырҵеит, нас даараӡа ауаа рацәаҩын. Усынтәи Лаҭа ҳалбааит, убас абжьынҵәарақәа абас иԥыҵәҵәа-ԥыҵәҵәаны, убри абжьынҵәара аҟны убраҟа адыд амацәыс асы акаамеҭ ҳақәшәоит, абас ахаҳәқәа абас аҭабаҩқәа реиԥш иҟоуп, убраҟа ҳцәыҵатәаны. Убраҟа сара сыҟан, Манана Рышԥҳа дыҟан, Лолита Маргиа дыҟан, амедсестрацәа, абрантәи ихалаз, абри Очамчыра араион авосточникцәа ихалаз, ҳара ҳауп убарҭ, ҳара ҳахҩык. Нас иҳәеит, Баҭал ус иҳәеит, ҳааи, иҳәеит, ҳара, иҳәеит, нас уаҟа аԥсыҭбара егьи ҳәа акгьы ҟамлаӡеит, нас Руслан Џьелиа абраҟа ичашка рхәит, уи Фатима далылгеит. Фатима? Фатима Маргиаԥҳа. Фатима далылгеит. Баҭал иҳәеит, сара атанк сақәтәоуп, иҳәеит, ура ҳәан зегьы атанк ҳлақәтәан, Заур рыцҳагьы Баҭал ианшьа дҳацын, уа дыҟан. Заур Гамгиа. Баҭал ианшьа гәакьа иакәын, дҳацын. В общем, абас ҳгәырӷьаҵәа, Лаҭа абжеиҳара зегь ҭарцәны, Баҭал атанк длақәтәаны, абра Маҷарка ҳанааи, аҟәҟәаҟәҟәаҳәа дхысуа, абас иааҳгеит абри атанк. Абас иеибашьуаз ҷкәынан Баҭал. Лиака уи зынӡакыс, Лиака рыцҳа иԥсаҭа лашааит, даара еибашьцәа ӷәӷәан. Абарҭ ахәыҷқәа иахьа анышә иахьамадоу, са сгәы сыхьуеит, Инна, абасҟак аџьабаа рбахьеит Аԥсны азыҳәан. Аибашьра анынҵәа, ҳара 15 шықәса ҳаибашьуан, абри признание ҟарҵаанӡа. Бой, тревога, зехьынџьа Баҭал иакәын командирс иҳамаз, зны саргьы скомандирын, аха Баҭал зегьы еиҿикаауан. Убрахь абои ахь ҳцоз, атревогақәа ахьыҟаз, џьара аӡәык имыхь, абра Витали Ҷҟәаниа даҳцәырхәит, абриаҟара ауаа шьҭны иааргон, ирацәаны ақыҭақәа рҟынтәи иӷәӷәаны иҭахеит. Ҳара ҳқыҭа аҟынтәи абри, убра апозициа ҟаҳҵаны иҭахаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аӡә даҳцәырхәит. Абра хәыҷык рыцҳа солдат Гогиа, уи нас служба шыҟаиҵоз убра дҭахеит. Ашәара злаз иакәӡамызт, действительно, уи нас ауаҩы данақәшәалак ирҳәоит, нас дшәомызт акагьы, аха абри действительно ашәара закәу ыҟоуп ҳәагьы дыҟаӡамызт иара аԥсҭазаараҿ. Даараӡа иӷәӷәаны, ҳаныхәыҷқәаз аума, аӡҭалароума, ашәарыцароума, аспорт аганахьоума, даараӡа иӷәӷәаны, зегьы иара илан. Ашәара ҳәа иҟаз аԥсабараҿ ишо илаӡамызт иара. Ауаҩы ма ашьхыц дацәшәоит, ма атанк дацәшәоит, ари уигь дацәшәомызт, егьигь дацәшәомызт, убри агәаҭа иманы. Зегьы ҳкуп, аха абџьаргьы уи уаманшәалазароуп, иара аус адулароуп, уи иаҳа трофеик ҳгеит, даахәаԥшит, ари са издыруеит иҳәон. Пулемиотума, гранатомиотума, СПГ-ма. Сеидроуп, уи убриаҟара ҿаԥыцын, знаешь, абри иҭарҵоит, абри пробный бас иаҳхысуан, са уажәшьҭа са иҟасҵоит иҳәон. Убыс даманшәалан. Аибашьра атәы бзианы идыруан, иара убри аибашьра даара дазҟазан. Абџьарқәа рацәаны хкыла зегьы абыс хьыӡла иуеиҳәон, абри уаха дааурԥшыргьы днатәаны, абни атанк анҭрыжьыз, абри асамолиот, абри закәу, уи иахьахәлаанӡа абри аинтерес иманы, иара аибашьра анынҵәагьы, аибашьра атема акәын иара есымша, иара изыҳәан ихадаз. Деиқәных уихәаԥшыр мацара угәы еизҳарын, убыс дыҟан, иагьинаалон иара уи аформа зшәыз, абџьар зкызгьы зегьы иркын, аха иара абри ибџьар иформа еилаҳәашьа, иара абри, ишԥасҳәари, дазшазшәа акәын, дагьазшан иара абри аҟаза, убыс акәын дшыҟаз, дҟьаҟьаӡа, абас, ну, уаҩы, ишԥасҳәари, уихәаԥшыр угәы еизҳарын, уивагыланы уахымцоз ҳәагьы ыҟаӡамызт, убыс иаҟаз уаҩын. Убыс дхаҵан, иеилаҳәашьа абри, ар рымаҭәа иара ишәҵашьа уахәаԥшыр, даҽаӡәы ишәызар уиаҟара инааломызт иара ишинаалоз, иабџьар кышьа, иҽеилаҳәашьа, абџьар аџьаԥҳан иныҟәигоз мацара, абас ротак ирызхаша, абас иара ишьҭыхны даҵаланы дцаны, абри уаха ҵхабжьан дааурԥшыргьы, ибџьаргьы зегьы убас еиқәыршәаны иман, хә-минуҭк рыла иахьуҭаху, дахьцаша, уахьцаша, ҳабацо ҳәа дуазҵааӡомызт. Ауаҩы изыҳәа игәаатын, аҩыза изыҳәа, Баҭал еиԥш аҩызара ныҟәызгоз, ну, ҳаргьы нас, саргьы схәыҷӡами. 35 схыҵуеит, аҩызара Баҭал ишныҟәигоз, уи аҩыза, ҩызаҵас, абри ивара саҟазар акы схы дасырхәап, егьа ааи, ҩызаҵас, ус данувагыла, уи ус иныҟәызго маҷуп. Ауаҩы, абри уск сымоуп, проблемак сымоуп ҳәа ануҳәа, иусқәа зегьы аакажьны, иара апроблема имамызшәа, абри уара упроблема аӡбара акәын дзышьҭалоз. Упроблемақәа мыӡбаӡакәангьы иара ус, нас, снеит, сибеит, ушьҭа сус ҟасҵеит ҳәа даауԥырҵны ицоз иакәӡамызт. Иара аҵыхәтәанӡа упроблемақәа зегьы иӡбар акәын, нас игәы рҭынчны иара иусқәа дрылагон. Агәаӷь зыӷраз, агәаҵәа змаз, имшәоз, аҩыза аганахьалоума, аиашьара аганахьалоума, даараӡа иӷәӷәаны, гәыкала иацныҟәоз иакәын. Дҳагуп, Аԥсны дагуп, ҳара дҳагуп, ҭаацәа дрыгуп, ихәыҷқәа дрыгуп. Аха ишԥаҟауҵо, аԥсҭазаара нас, иара атәы иара иагоит. Ипатреҭқәа урыхәаԥшуазар, џьарамзар џьара иҽыргәаан, дтәаны ипатреҭ узыԥшааӡом, захьы џьара абас акыркырҳәа дыччо, убриаҟара игәы ҭбаан. Ашәҭқәа бзиа ибон, ахәыҷқәа, абри ласбак џьара икаршәны ибаргьы, абри ирыцҳауп ҳәа аҩныҟа иааигон, убриаҟара игәы ԥшқан. Зегьы рзын игәы былуан, зегьы рзын игәы абас иҳаҵҳаҵон, иеицыз аҟны аӡәы акьыхьыр ҳәа абас иаҳаҵҳаҵоз иакәын. Егьыс Баҭал ауаҩра, аламыс, апату азын ауаҩы угәы изалымхуаз уаҩын. Иахьа амшоума, ихәлома, ҵхума, уаҩы аказын, акы анаауҭаххо умхәыцӡакәа, абри дааиуеит ҳәа уиқәгәыӷны изҿоуҭәары дахаҟазаалакгьы, егьа ус имазаргьы, уааи иҳәазар, значит, сиҭахуп ҳәа даауан, дагьҵааӡомызт, убыс иҟаз уаҩын, угәы изалымхуаз уаҩын. Аибашьра амца иалагылан Баҭал Ӷәынџьиа иуа иқәла зегьы, иҭаацәа, ианшьцәа, иабхәараа. Баграти Баҭали шықәсык рыбжьоуп. Баграт деиҵбын, хәыӡшьарас иман, Лиака ҳәа ҳишьҭан зегьы. Абри абас рыԥсҭазаара џьоушьартә иҟоуп, ашкол ахь ианеиццозгьы еишьҭагылан, еиҳабы-еиҵбыла, нас абас аанда шьапымҩа хәыҷ ыҟан, ҳаандақәа ирывалан ицон, иаауан, аибашьраангьы еишьҭан. Баграт, нас Лиака ҳәа аиҵбы аибашьраан ҩынтә дычмазаҩхеит, аха иҽы ихәышәтәаанӡа еиҭах дхынҳәны сашьа дахьаауаз, сашьцәа ахьыҟоу ҳәа абас даауан. Ашкол ианеицҭаз аума, аибашьра аума, ианцозгьы, рыԥсҭазаара ианалҵуазгьы убас иҟалеит, 35 мшы рыбжьаҵаны рнырцә мҩа иқәлеит. Зынӡак шықәсқәак роуп, 74 шықәса роуп иҵуа, ҭаацәара даланагалеижьҭеи аҷкәын хәыҷы нас аизҳара даҿуп. Иаҳа ианеибабаша абас итрагедиа дуун иҟалагәышьеит абри. Ара Лиака ҳәа нас иаҳҳәоит, рхәыҷы ихьӡны акәын ишиаҳҳәоз. Аибашьра рџьабаа рацәаны ибахьан, убысҟангьы нас амедикаментқәа иарамызт, ажелтуха ҳәа изышьҭоу абри ачымазара ихьхьан. Убри иахҟьаны, нас, ибзиан до конца изымхәышәтәӡакәа еиҭах аибашьра зегьы аҷкәынцәа ахьааз убра дрыдгылан, деибашьит. Џьабаа ихы иаирбеит, нас чымазара иашьа иԥсрагьы иаргьы даара ҩныҵҟала игәны игеит. Дара рҭаацәа салацәажәоит вообще. Ан, лыҷкәынцәа рҩыџьегьы, зегьы-зегьы еибашьуан. Лиала аибашьра ианалага абра дааит, апозициа ҳантәаз, Баҭал рааран. Акы сшәыхәозар, лҳәеит, бабаҳҭаху, ара аибашьра цоит, ҳаргьы ҳгәамҵуа. Нас амедсестра цәоуп, саргьы убра саарывагылап, лҳәан, абри аибашьра санаҵыз зегьы, ну, иҳагыз зегь ҳафат, ҳажәт. Ҳара иахьа кәацк ҳзааргар уаханӡа ҳалгон, избанзар, асупка аҟаҵашьа ҳаздыруам, акы аҟаҵа ҳаздыруам, абри зегьы еиҿкааны, ну, абас аибашьра зегьы убри иацхылгеит. Аибашьра аамышьҭахьгьы џьара ҳцозма, абра Лиала иҟны ҳааиуан, ҳтәон, ҳалныҳәон, ҳцон, абас рџьабаа ӷәӷәоуп аҭаацәа, вообще абри аибашьраҿы џьабаа ӷәӷәа дырбалан, лхәыҷқәа раԥхьа иргыланы. Шәара шәахьыршьуа саргьы сыршьааит ҳәа абри ран убра днеиуеит, апозициаҿы, убра дҳацын, ҳхәы ҟалҵон, ҳалныҳәон, дҳацклаԥшуан, зегьы ҳзы данын, абас даан. Баҭал Ӷәынџьиа иԥшәма Клиевская Анжела дырҵаҩуп, ҩыџьа арԥарцәа дрануп. Лара лан зны аҩны данааи, илбеит лыԥҳа Виолетта лаҳәшьеи лымаҳәи рфото лахьтәы мацәаз шрываз. Ан илдырит лыԥҳа еибашьра дышцаз. Баҭал Ӷәынџьиа ианхәыԥҳа Клиевская Виолетта далан актәи абригада Аҟәатәи аҩбатәи амаҭахысратә баталион. Уи акомандаҟаҵаҩ Матасиан Сергеи Виолетта аԥшӡаӡа ҳәа хьыӡ ҷыдас илиҭеит. Данцоз ашкол адиректор иалҳәеит, аибашьра адәаҿы ахәҿамҩак аӡы илыржәыр деиқәнархар ҟалоит ҳәа. Ус иагьыҟалеит. Ус шыҟаз, иқәра шмаҷызгьы, Тамшьтәи аҭыԥҳа Анжела Клевски дигәаԥхан, аҭаацәарагьы далалеит, дук мырҵыкәа аибашьра ҟалаанӡа абас шықәсык аҟара шыбжьаз. Анжела иԥшәмеи иареи реиқәыршәараҿ имаҷӡак аџьабаақәа збеит усҟан сышқәыԥшӡазгьы. Убра, нас, убасҟан ҳаибадырит Виолетта Клевски сареи, анаҩсан Гәымсҭатәи афронт инахыҵуаз, нас хаҵарыла дҭахеит, аснаипер дишьит. Ҭыԥҳа ԥшӡан, гәаҭалагь, ҭыҭыԥшлагь абас акыркырҳәа дыччо уамашәа дыҟан. Абри аԥсуаа ирымҳәои, имнаӡаша агара дазкуам ҳәа, абас ак шылԥеиԥшыз мҩашьо дыҟан. Абри Аҟәа аныргаз ашьҭахь иахьынхалаз абра абри аихагыла дуқәа аҩнқәа ахьгылоу убраҵәҟьа нас ақырҭуа снаипер длеихсын дишьит. Лабгьы деибашьуан, лашьагьы еибашьуан, урҭ аҭаацәа даара убри нас, дара Клевскиаа рҭаацәа даара џьабаа ӷәӷәа рбаҵәҟьеит аибашьраан. Когда война началась, я уже была замужем, а Виолетта училась на третьем курсе. Ну и они были в Джигердах, а потом на вертолёте их перебросили в Гудауту. Там она устроилась на работу в 10-ю школу, Кетия был тогда директором. И она училась на историческом факультете. И устроилась, соответственно, педагогом по истории. А когда уже закончился учебный год, в июне месяце, она вместе с Цушпа, Рита Цушпа, девочка, вместе ушли в Сухумский батальон. Там был тогда Матасян. Ну, там тогда было перемирие, потом уже, когда началось наступление, ихний батальон пустили через Учхоз. И вот там её сначала ранили, она была с Ритой Цушпа. Она ребят стала вытаскивать с раненой ногой. И Петя Квициния, мальчик, она его собой прикрыла. И в спину, прямо в сердце попало. Ну, сначала ей дали медаль за отвагу, А в 16-м году, когда пересматривались дела под председательством Габния, всё пересмотрено и присудили Героя Абхазии. Иҟоуп абиԥара ҩ-еибашьрак ирхаану: 41–45 шықәсқәа рзтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра, 92–93 шықәсқәа рзтәи Аԥсны ахақәиҭтәразы аибашьра. Баҭали Баграти рҭаацәа ажәҵарақәа реиԥш агәгәаҳәа рхәыҷқәа рааӡон, шьоукы рыҩны хдырбгалон, дара еибырҭон. Аԥхьатәи аибашьра ианалагаз аҽны аҩны ҳаҟан. Аҽыла ауаҩы диасын дцон, даангылан, сан ус леиҳәеит, аибашьра иалагеит ҳәа, арҵәааҳәа сан дыҳәҳәеит. Иҟалазеи ҳәагьы ианаҳҳәа, аибашьра, аха 6 шықәса ракәын исхыҵуаз сара. 34-й-мыз, 6 шықәса схыҵуан. Усҟан ҳаб дыԥсхьан. Иара итәы ҳәа уиаҟарагьы сгәалашәом, даныржуаз аҽны иахьеиԥш исгәалашәом. Ҳашьеиҳаб дыргеит иаразнак. Дхынҳәыма? 43 рзы дыршьит. 14 шықәса ихыҵуан. Ихьӡыз иара, ихьӡыз? Фрикат. Аҭахеи шәашьа, иарбан ҭыԥу дахьҭахаз? Украина. Украина. Ицыз, ицеибашьуаз ауаҩы дхынҳәны дааит, дахьҭахаз идыруеит, ашәҟәқәа дуқәа ҳҵан, аха аҭак ҳәагьы ҟамлеит. Насыԥ ҳамазар ҳара, ҳаб иџьынџь аныхҵәара ҳақәшәеит. 55 рзын ҳахҵәеит, ҳаб иџьынџь. Ақырҭқәа рсовхоз ҟалеит, ҳахдырҵәеит. Ҳааскьан арахь ҳанхеит. 35 шықәса ҳанхон арахь, сашьа аҩны ҟаиҵеит, сара аҩны ҟасҵеит. Ҳанхон, ҳхәыҷқәа уа ауп иахьиз, уаагь ҳара ҳџьынџь нымхеит, аибашьраан ҳаҩнқәа рыблит. Ҳахҵәан, ҳагәеи-гәеиуа аулица ҳшаныз, абыржәы иахьыббо абра ҳаанагеит. Сара исцәыцәгьоуп, сара 84 шықәса зхыҵуа ауаҩы ари аҩыза ахгара иуадаҩуп. Шәыԥшәма иаҳа дыӷәӷәоума? Уи 10 шықәса рыла, 12 шықәса рыла деиҵбуп, аха уигьы џьабаа уоума лхылгахьеит. Ахәыҷқәа рааӡара аҟны, анхара аҟны, анхара аҩнқәа, аҩны анҳаргылоз, ҳнапала абетон ԥҟаны иҳаргылеит. Лџьабаа рацәоуп каамеҭла. Ус дааиуеит, иахьынӡа ԥыҭрак дызцозар, абарҭ ҳмоҭацәа, абарҭ ҳрықәгәыӷуеит, ииуеит. Аӡәы дхәыҷуп зынӡа. Егьырҭ иалгахьеит аҵарақәа, аусура иаҿуп урҭ, рхы иахәоит. Ихәыҷоуп, иаҳцәыуадаҩуп, аха насыԥк Анцәа ииҭар, даҳзааӡозар. Ашәышықәсақәа ирҭысуеит аԥсадгьыли ахақәиҭреи зыԥсы ақәызҵаз рыхьӡ. Урҭ иуадаҩу аԥсҭазаара ааныжьны, аԥсҭҳәа шкәакәа еиԥш ажәҩан иналаӡоит. Баҭал дызҭахыз зегьы ирҭахын, ҳәарада, есымша рааигәа дшыҟоу рдыруазарц, аха дасу имҩа дықәуп, афырхацәа рҵәыуаӡом.